Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Kawalo. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrur mazé Cainar mazé noiya goríyore biyaram cúru óiye en hoór, foóila fúrai gilgói, abbar cúru óiye en hoór. Koriya dui decé miliyóre ekkán taalukati gór banail, mariyóre fúrai diyé aijja ekkáne. Facebooke aiyédde elekconot baáttu taalukat goittó nodibó hoiyé Amerikar mazé. India ar Caina. Indiar fouji 20 zonottú aró beci mori giyói en hoór. Bormat elekconor mazé Aung San Suu Kyi no tíyaibó en hoór. Midiya ola hodún tuli aner, háillar hóboror mazé hoil. Tóile U Phyo Min Thein hoódde Rengun Daingor Wenji íte no tíyaibó en hoór. Ehón raza asé de íte ó en hoór. Ekzone zari juab diyé, baki tinzon, duizon aijjó asé tofsiror sáñte. Tóile foóila cúrur mazé Caina de India. Cín edde India dini decót mazé endila maramari óiye en hoór, beci dhoóñr dhoóñr maramari óiye, dhoóñr dhoóñr átiyar maijjé. Cainar fouji yó gáli óiye, Indiar fouji 20 zon moijjé en hoór. Ze zagar mazé sorkar uggúa óiye 20 zon moijjé hoilé ín beci manúic. 20 zon moijjé en hoilé beci manúic moijjé de óibo, 20 zon dahá de eri. 810 zon moille ezzon dahá de. Toi tuli borgasór sáya, borgasór tole táile halot endila óde. Na UN ot bisar dito zai farer, UN ot mazé bisar dile héçe íte bisar goróinna. Dhoóñr maincór bonglor tole táile, dhoóñr maincóre baf dhaki, baf dhaki ere zindigi fúra foré. No mato, tóile tuáñllai bura halot aizar goi. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu bura halot aizar goi. Ehón só, otometik Cainar mazé biyaramor lokdaunor thaim, tinnán sairgán elakar mazé abbaró lokdaun gorí diyé ekkán cóorot. Toi endila ottór mazé maramari ór en hoilé, 20 zon manúic maijjé en hoilé, Cainar fouji yó beci gáili óiye en hoór, Indiar militarir torfótti. Ar Indiar manúic 20 zonottú aró beci moijjé en hoór fouji. Tóile Cínore accanotor mazé Indiattú, Cainattú Indiar mazé mariyóre góló nái, yián beci uore. Hotár lebel beci uore. Caina sorkare Pakistan sorkar loiyóre beci gom. Uggúa buzá za de, Pakistan sorkar loiyóre beci gom. Yián to kessú din age Pakistanore mariyum, dóriyum, ói goijjum, céi goijjum, eén zaiyum, óre zaiyum, einla goijjum, uottí maijjum, nicottí maijjum, eén goijjíl, lekin Pakistane de asé sebok uggúa diyé. Donor fore tará akérottú ki goijjé de, Kacmirot zaiyóre musolman inor uore oparecon goijjé. Yar baade zaiyóre aró ki goijjé de, Indiyar mazé ziín musolman ókkol asé, musolman inore tíyaito no dibolla buliyóre, torotti betor gorí felaibólla buliyóre, ID card sára 7 fissán, 14 fissán raá foribó, diya foribó, en hoiyóre de asé, Cíni tará ki gorí felaiyé, ate ami approve gorí felaiyé Indiyar sorkare. Tóile musolmanore nuksan goijjé, mot hotá. Kacmiror mazé beca beci musolmanore nuksan goijjé. Tóile Pakistanore maribó, dóribó, maribó, dóribó, e somosto mamala iín loiyóre beci duraduri accíl. Accanotor mazé mamala yián gaib óiyoré. Mamala yián accanotor mazé házi zaigói. Keéngoríyoré añzai félaiyóre Indiya, Pakistan, Indiya loi de asé, Caina loiyóre bazi. Keéngoríyoré duniyar muúntu cis yiánoré. Toi Indiyaye na UN ot bisar di zai farer, na Security Council ot zai farer, na ICC t zai farer, na G7-or boiçókot zai farer. Honó mikká zaibar surot nai India. Kiyólla bekkún zagar mazé íte dhoóñr. Bekkún zagar mazé Chinese dhoóñr de. Chinese powerful de étalla, hítalla bisar dito gile te bisar gorédde yór mazé ki zaiba? Te bisar gorédde yór mazé tuñí bisar dito haré zaiba? Bisar yían te gorédde eçé, nagarani gorédde te. Te hétalla buliyóre zaibaró surot nai. Keén gorédde? Fiça hái hái mori moriyóre tarattú dec yíanor mazé daim guzara gorá forer, baden córbode fissá foredde, age zaibaró surot nai. Keén gorédde? Córbode fissá foredde, age zaibar surot nai. Ar de asé bola zuri mori mori óileo yíanor mazé tarattú guzara gorá forer. Kiyá gozob hódin Allar mazé hotókkonot hontí aiyóre fore gái honó hísab nai. Bormar sorkaror loi mili Bormar militerire training der Indiaye. Chainar beci issá rizik hariyóre Indiar mazé farai giyé. Toi beci dhoóñr dhoóñr Bormar de asé giya ókkol, business ókkol Indiar mazé project ókkol Indiat ógiyoi. Ar de asé, beca beci noiya ziín harbar neelibó híin ó Indiaye muk di raikké. Ín beggín Chainara. Chainaye faiyóre háito de cis ókkol. Te e halotor uore ítare norom goríbolla automatic cis yían lagai di raikké. Indiare norom goríbolla cis yían lagai di raikké. Bisarot gile taré eçé za foribó, noóile tar loi norom táa foribó. Tar loi norom táikke de óile Bormar contract uggúa dó gorí nofaribí. Zodi Sinar loi zodi norom óiyore tákiyore dec basa foredde óile Bormar contract uggúa dó loi nofaribí, uggúa dó gorí nofaribí, beggún Chainare diya foribó. Ar India uggúa endila ekkán eddúr fusó nai, Chainare honó kessú mikkáttu sók lori faribó de, lari faribó de endila. Héçe uore zaiyóre añáráre nuksan gorér, Rohingyare nuksan gorér, só. Allar mazé azab aite, azab sirif tuáñlla háilla gai zaibói. Allar nafarmani goríle tuáñlla háilla gai zaibói. Allar nafarmani gorédde hétalla. Ehón só, añára tarár loi honó mikkáttu faribár surot nai. Tóile nai Chainar loi, nai Indiar loi. Honó mikkáttu surot nai. Te hé hísabor uore tará tará baziyóre zodi kiccú hálot dóile añáráttu bála. Tará tará baziyóre zodi honó kiccú ekkán endila hál ódde óile, hál tarár hál tarári óile behálot fori zaibói, añáráre nuksan goríbolla cómot hom faibó. Óile behálot fori zaibói, dukkót fori zaibói, añáráre nuksan goríbolla cómot hom faibó. Indiyar manúic beci issá de asé musolmanor hélaf beci. Añára de musolman, añárar hélaf ot mazé beci. Te hétalla buliyóre Allar mazé sailé fuñs furi kurul baña hoódde, hát dua hontí kobul gorí biccác nai. Musolmanore Kacmiror mazé keén keén gorí zena goilló Indiyar armi, fulic. Tóile e halotor uore ehón só, añára Rohingyare bazai basaibólla buliyóre, soli faribó basaibólla buli héilla kessú goríbo tók, tará ki gorédde? Uldha uggúa sorkarore sáñt diyóre añáráre nuksan goríbolla boi tákedde Indiyar sorkar. Ene añáráre nuksan gorí Bormar sorkarore sáñt dibolla tará boi tákedde. Toi ehón tará tará baijjé en hoilé añárálla kessú faida. Tará homse hom añárár faida no óile ducmon moilló to. Añára zodi kessú faida no, ducmon moijjé. Yíane beci behétor. Lekin eçe tará zodi ek party ek party mari norom ódde óile, hoijja bazile, añárállai faida asé, asé. Ek teke tará ekka bizi ói zaibói, dusara aró añárállai de asé, ijjotor waste, doulotor waste, añárar decor waste, añárar nize Bangladecótti Bormat zaiyum de hé waste, in beci dhoilla bodhoilla añárar faida ókkol neelibó. Aste aste zodi Allaye toufik de. Yar baade zaiyóre Kuriyar maramari. Kuriyar maramari. Amerikar fouji asé Kuriyar mazé 30,000. Kuriya diyan. Tóile duniyan gom óiye de hétalla Amerika guli ódode ekkán gorí félaiye, ziyánor gá yían gorí félaiye. Tará yíantu hoddin age ezzon loi ezzon át milai, Donald Trump loi milaiye Amerikar razar loi, baade itará itará át milaiye. Ze Kuriyaye niki añáráre bicí nuksan goijjé. Añárar Ruáingaré bicí nuksan goijjé, honókkan faidabondi nái. Éçe uore zaiyóre Bormá sorkaroré bicí issá ostro, pelin bogaira beseddé Kuriyaye. Bicí issá, mora gane. Powerful asé de yíane no. Tóile tará yíantu ekká gorí gom ói gilgói. Gom óiyore ekkán dui decór taalukatolla ekkán bilding ó loil, bilding ó banail. Lekin hóraf ónor fóti fóti Miyok Kuriyaye bilding gán urai di félaiye. Age zendila, yíayo endila. Lekin Kuriya wanor mazé, gorib fánor mazé 30,000 manúic, 30,000 fouji asé. Ameriki fouji. Híinor bol. Mogor kafer de beggín kafer. Itará honó fikir nogorí, enkor nogorí ki táibo né, nodorai táne, bondukor honó nodora. Bormat elekcónor mazé U Phyo Min Thein zibá niki hoór Rengun Thaingor uinjí, híte tuthule notíyaibo enkor, tou decór thaye bola zure tíya garai der, taré enkor hé durai tar kam. Decór thaye taré bola zure tíya garai der, ítattu mone tuthule nohór, íte sorkaror torfóttu dile dase yíanoré accept nogoríbo. Decór tar torfóttu zodi dedde óile héndila kissú accept yíanoré kobul gorít fare. Hoddúa ki giyari, elekcónor sit decór tar torfóttu dile to honó mana nái. Sorkaror torfóttu dile yían accept nogoríbo. Óite fare te muúntu party kúlibolla héndila ekko bafito fare falla. Toi bout hotá asé aró, incállah samme zaiyóre aró beci hotá zeddur fare eddur hoiyum. Ziyán bafiyóre gorón, koumor waste eçé ar honó rasta nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.